Bang in anak mu di' magsambahayang, iban di' mu daakun magsambahayang, wallahi bukun kaw malasa kaniya. Wallahi bukun kaw malasa kaniya. Iban wallahi in anak mu bukun malasa kaymu. Mayta'? Amu in malasa kaw ha anak mu, sa' in hinang mag-computer dum adlaw. Amu in malasa kaw ha anak mu, sa' cellphone in ha lima niya. Amu in malasa kaw ha anak mu, sa' di' mu misan daakun magsambahayang. Ikaw in malasa kaniya ha biya' yadtu. In siya malasa kaymu, di'. Mayta'? Pasal di' niya kaw duwaahan pa Allahu Ta'ala kaampunan. In angutun niya kaymu sin sabab taga alta' kaw. In angutun niya kaymu kapanyapan pasal awn kikita' luun sin bulsa mu. In angutun niya kaymu sasakatan iban sin unu katan, in yadtu parakala' parsugpatan ikaw iban sin siya di ha dunya. Unu in hiyangad hulat mu pa Allahu Ta'ala, mayta' kaw dihilan sin Allahu Ta'ala rijiki anak? Karna' supaya dumayaw sadja in patunan nila puas kamatay mu. Karna' dumayaw sadja in kabuhianan nila, hibin mu in pangalta' iban sin building para kanila, wala' kaw naghuwat-huwat in duwaahan niya kaw pamarayaw. In duwaa sin anak mu. Unu na in di' mustajabun sin Allahu Ta'ala makalima ha lawm sin hangkarum hangkaadlaw. Sa' di' kaw mabaya' duwaahan sin anak mu, ikaw dayn kaymu maas. Ikaw dayn kaymu maas, in di' kaw mabaya' duwaahan sin anak mu, mayta'? Pasal wala' mu diyaak nagsambahayang. Sambil ikaw ha baran mu bukun kaw malasa pa maas mu, hisiyu in nakauna dayn ha manga maas mu. Mayta'? Pasal di' kaw sumujud pa Allahu Ta'ala, iban di' kaw mangin duwaa pa Allahu Ta'ala, رب اغفر لي وارحمني ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا.